Sope si ogeken kata Dibata si pemena, si lengkeken lebe lagu puji-pujin arah PJJ Pilipi nari. ngoge Kata Dibata si pemena, e me Kejadin 5 ayat 1 seh 32. Kejadin 5 ayat 1 seh 32. Iogeken kami jenda nari, kam mperdiatekenca kerina perpulungen. Kejadin 5 ayat 1 seh 32, katana bagenda. Si nusur Adam. I jenda isuratken gelar-gelar si nusur Adam. Sangana ijadiken Dibata manusia, ijadikenNa manusia e bagi tempasNa. IjadikenNa jelma dilaki ras diberu. Ipasu-pasuNa, ibahanNa gelarna manusia. Saudara turang si ikelengi Tuhan, Kata Dibata jadi renungen banta mengkuti ndai Kejadin 3, Kejadin 5. E me enggo i bas 2 Timotius 4 ayat 6 seh kari 8. 2 Timotius 4 ayat 6 seh 8 katana bagenda. Rikutken kalender gerejanta, gelar enda minggu akhir tahun gereja, pendungi tahun gereja. Sada evaluasi, kita mengingat teman-temanta, seninanta, turangta, orang tuanta si enggo leben nadingken kita, mungkin akhir tahun gereja. Si peduaken, kai kin tujunna nggeluh enda, bage. Artina, bas kalak Junani kataken memento mori nina. Enda labo pebere kita bage lah. Hai manusia, ingatlah hari kematianmu. Jadi, pada suatu saat nanti hidup ini akan berakhir, memang begitu. Setuju la setuju kam, ya. Enggo ndeher ku jauh ndai bage lah. Ini kan akhir tahun, berarti umur kita akan tambah, memang begitu. Tambah umur, makin dekat ke kubur, memang begitu. Bage ia, maka tambah umur, makin dekat ke sana. Makin di bahasa Karo, enggo ndeher pulung ku begu, nina. Biar kita besi beras Karo age. Hidup ini akan berakhir, maka menurut akhir tahun gereja, ketika aku masih hidup, kai dage kuban? Bage kai? Enda nggeluh denga aku, sehat. Tah la ka ke sehat. Kai dage kuban nggeluh enda? Maka bas kalak Junani, apa itu tujuan hidup, nina? Bas kalak ah katakenna tujuan nggeluh mencapai kebahagiaan. Berbahagia, meriah, dame, senang, gitu. Ngenca. Bas kalak Karo, tujuan nggeluh nina sangap. Ertuah bayak, malah sura-sura. Bayak kami, lit ka anak dilaki diberu, tuah. Buah bara. Anak e ma gelari bas kalak Karo erbuah bara. Maka gutul anak ndai, sabu-sabun, narkoban. Lanai buah bara, buah rara, melas, gitu. Tujuan hidup sekalak Karo sangap. Nina kalak Junani tujuan hidup berbahagia. Nina Salomo bas Pengerana, sada ngenca nanamna nggeluh enda, kai? Banci si mati, kai si e? Ngenca. Lit motorndu, banci kam das. Kita si la lit motorta, sangap ka siakap lit motor kalak. Adi stop, adi berena, runtung, la berena, bali-bali, gitu. Kai kin gogo-gogon je, lo jangta, yang ganti olina, yang ganti banna. Lau kena pandai nokoh kal buka lo nokoh. Nah, kan kemena das gue gimana. Ya, maka lit mberena motor belakang, sangap tarasi, ya, tapi dia mberena das. Nah, sangap das kalak, nah, begitu. Jadi, hidup ini sada ngenca nina Salomo nanamna, emang kita bisa menikmati kai si lit mungkin. E maka, pakailah waktu kesempatan si lit. E maka ndai, bas si 6 ka, so nina Dibata man Musa, enda me arus ikatakenndu man bana si ter, Aku kap Aku, si nuruh Aku njumpai kam. Artina, Allah Dibata e adalah Dibata yang kekal, Jahwe. Ia lit nai nari seh asa genduari bage pe pagi, begitu nina. Kai dage kekal doni enda, malani. Kerina rereh metua, begelah. Tiada yang kekal dalam hidup ini. Kai pe labo lit. Tubuh kita nai dulu kai pe si baba. Kujur pe pagi bage kam, 2 meter ngenca kari baginta. Aku rusun e bas tagiah ngubur. Tamai melala cincinna bapa ndai kalak Sinulingga, pertoko emas Sinulingga. Berkat kuburna ndai, dekdek bas tanah ndai. Merdeka babana kujur tuhu. Sada tukur senge petina mahal, gelah. Kerina nge enda ulihna ncari nina nge. Allah e ngenca kekal nina, bas kejadin ndai, lit je turiken kerna terombo kesusuren Adam. Lit si arah Set, lit si arah Habil, Set, lit ka si arah Kain, me bage. Kain perban bunuhna Habil ban jahat, pada waktu, kai gerna, doni enda ilesapken Dibata alu lau, kesusuren Kain ndai masak kerina. Tapi kesusuren Set, Enoh ndai, seh ku Metusalah, dat pasu-pasu bas Dibata nari, ras gedang gedang di umurna, ma bage, lit 800, kasih 700, ya, nundun beganjang denge. Bas Dibata nina, satu hari bas Tuhan, bas kita 1000 tahun. Berarti bage, adi 70 tahun umurku, seperasa kai kin bas Dibata. Ma, la seper-10 ribu ngenca begitu ne. Atau 0,6 ngenca umurku, ma bage. Mersik sikap usur banta, padahal 0,6 ngenca umurta bas Tuhan, begitu dia. Satu hari bas Tuhan, itu sama dengan 1000 tahun bas manusia. Kerina ndai keluarga si jahat ndai masak man Dibata, tapi keluarga si bujur bas terombo enda, umputen Kejadin 4, kerina e pasu-pasu Dibata, begitu dia. Gedang ka umurna, pasu-pasu Dibata ka geluhna. Bas Perjanjian Lama, Dibata si ngukum mejing ka. Salah nini bulang nande bapa seh ku nina empat kesusuren. Latih ka ngene. Bulangku ngenai jahat, aku ka pe ngenanamisa. Bage-bage bas Perjanjian Lama. Keluarga Kain kerina enggo masak, lanai lit, tapi keluarga si erkiniteken man Dibata, tetap pasu-pasu Tuhan. Ketika kau mati, apa yang dibilang orang, nina. Artina bagenda, cuba sibayangken, adi mate kita pagi, kai nina kalak? Nangisi kita, kira-kira. Oh iya, kira-kira kembali deh sana dulu. Ngasak-ngasak juma kalak musuh enda nina, kira-kira. Apa yang diucapkan orang nina ketika aku mati? Oke, memang lo tertangkali kal, terkait dengan seluruh si begini mungkin. Saja nina dalam Seven Habit, tujuh kebaikan manusia, Kai si ban pada waktu nggeluh kita, itu akan nina menjadi kenangan man kalak si deban. Kai dage si banna? Si ban adi i bas Kitab Pengeranah nina, "Ceremilah ndeharandu, sehken kekelengen, pada waktu kam nina nggeluh denga ras." Jadi, besok tidak ada lagi kesempatan. Nah, ini. Sendah terlebih enda tanggal 26, jam 9 lewat 7. Enda sandigan bila mulihken e. Tanggal 26 tahun 2023, bulan 12. Ulihi la dorek. Tukurndu pe la mulihken, la dorek. Karena waktu itu akan berjalan dan waktu itu adalah kesempatan, ma bage? Maka man bandu kam orang tua kami, adi sehat denga kam, gerejalah. Perpulungen. Nah, kari nari latihan koor, kari KKI. Pagi tah lanai kerli. Nah, lanai kerli pagi. Lanai lit ketua, Pak, kedun KKI, lanai lit. Lanai lit. Kita lanai kali pe. Besok tidak ada lagi waktu. Maka pakaikan waktu, kesempatan sekarang dengan baik dan jangan menunda-nunda waktu. Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina jadi duken buatna roti, icipik-cipikna berekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, enda me kulangku si bereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-inget nandangi aku." Buatken, panken. Enda me kulangku si bereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringeten nandangi aku. Bage pe kenca enggo lah man, ibuat Yesus calung jenari nina, Bage pe kenca enggo lah man, ibuat Yesus calung jenari nina, "Buatken kerina daresa." Buatken, inemken kerinana daresa. Calung enda padan si mbaru bas darehku, si ilamburken man gunandu lako pendahi dosa. Bagelah perbanenndu tep-tep kali inem kam lako peringeten nandangi aku. bandu dame ras si mejuah-juah, aloken pasu-pasu i bas Tuhanta nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, nai nari seh rasa lalap. Amin.